Tombo teko, loro lungo. Aku ora masuk angin ora. Di mana Bilal berada? Ah? Oi, oi. Oi. Cok, cok, bantuin, bantuin dah. Oi. Eh. Berani bergerak? Tak patahkan nih kepalanya si Kriwil. Hah? Ojo. Di sini ya. Ayo cepat. Sebelum besok semua manusia akan punah, mati. Besok adalah hari kiamat. Lalu semua manusia akan dihidupkan kembali untuk dimintai pertanggungan jawabnya selama hidup di dunia. Ampun, Mbah. Ampun, saya pasrah. Kamu tidak usah minta ampun sama saya dong. Tapi kepada Sang Pencipta alam semesta. Karena Sang Penciptalah yang menciptakan manusia dan akan memaafkan manusia. Pengen bonyok dah. Kabur! Ya ayuhanas, ingat besok hari kiamat. Matahari akan terbit dari barat. Binatang melata akan keluar dari tanah. Karena apa? Karena dunia hancur berantakan. Mau beli toge, Bang? Enggak, Pak. Kalau preman pasar ini nongkrongnya di mana, Pak? Abang cari Bang Apoy. Iya, Pak. Abang temennya atau musuhnya Bang Apoy? Temen dong. Oh, iya. Dia bisa nongkrongnya di pinggir sebelah, Bang, sana. Di sebelah sana ya? Iya. Makasih, Pak ya. Ya. Apa benar dia temennya Bang Apoy ya? Peye, peye. Bu, peyenya Bu. Mantep banget nih Bu. Paling mantep Bu. Iya Bu, enak Bu. Pak, peye Pak. Ini banyak banget Pak. Mantep Pak. Kagak mau nyobain dia. Iya. Enaknya peye. Ngapa lo? Apa? Mak, ah. Itu yang nyari Bilal, Mak. Tuh. Lu ngumpet, kuat. Beli peye, Pak? Enggak, Bu. Lal, itu yang nyari lu. Iya, Mak. Aduh, serem banget ya. Mak, mending kita pulang deh, nggak aman. Eh. Jalan, Pleng. Kenapa Ale bilang beta yang jalan? Ah, sekarang posisi Ale nih. Ale jalan. Ah, beta sekali ya. Wow. Datang seng u seng e kaki naik. Sing ada sopan santun kali ya. Gila lo sembunyi di mana? Bilal. Ah, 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 ah. Katro, hajar. Di mana Bilal? Hajar Katro, hajar. Bener-bener ya, nih. Gak ada Bilal. Hajar, hajar, hajar. Aduh, ah. Pleng, tangan gua. Apa? Mana tangan gua? Hajar dulu. Hajar dulu. Aduh, ini. Tro, tenang. Aduh. Giliran ini. Aduh, mama ya, aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, mama ya, aduh, mama ya, aduh, mama ya, aduh. Aduh. Sini lo. Di mana Bilal? Di mana? Ah, di markas anak pang, Bang. Lo jangan macem-macem sama gua ya. Itu, Bang. Bang. Ya. Harga kebutuhan sekarang tuh mahal-mahal ya, Mas. Harga itu nggak pernah berubah, Yang. Cuman aku aja yang kurang. Ada telepon masuk. Sini mau tak pegangin? Nah, ya. Ah. Assalamualaikum, Kampleng. Waalaikumsalam Kakak Bos. Aduh, sakit sekali Kakak Bos. Kakak Bos, Bilal dalam bahaya Kakak Bos. Kata orang dua diserang Kakak Bos. Tolong Bilal. Aduh. Memangnya Bilal ada di mana, Pleng? Katro, Bilal mana? Leh, tadi gue liat pulang sama mama, Pleng. Kakak Bos, katanya Bilal sama Mama udah pulang ke rumah. Begitu Kakak Bos. Bilal ikut emak ke pasar. Iya Kakak Bos, betul sekali. Aduh sakit. Ada-ada aja. Ya tapi nggak apa-apa. Ya udah saya ke rumah ya, Pleng sekarang ya, Pleng ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kakak Bos. Aduh. Aduh. Yang, aku harus ke Mama Yayang ya. Kamu ke kontrakan aja. Memangnya ada apa, Thomas? Oh, ada apa-apa, cuma urusan kecil. Ya, aku cariin gojek dulu. Ya Bang, ada apa Bang? Lo ojek ya? Iya Bang, lah kok Abang tahu sih? Gua apa mau kayak lo. Ini bini gue, tolong anterin kontrakannya. Oh, iya Bang, siap Bang. Gue. Kamu naik, kamu naik. Bisa, Mas. Kamu naik. Lu pegang yang depan. Oh, siap Bang. Mas. Aku pulang. Oh iya, gue ya. Jagain bini gue. Oh iya Bang, siap Bang. Mari Bang. Ya. Wah, mumpung panas ngelipeti kaos ya. Dadi nek didol ya ben rapi. Udan bingung, panas kepanasan, bingung juga ada. Guys, guys. Ayo! Kowe meh ngopo? Tombo teko loro lumo. Aku ora masuk angin ora. Di mana Bilal berada? Ah? Oi, oi! Oi! Cocok, bantuin, bantuin lah. Oi! Berani bergerak, tak patahkan nih kepalanya si Kriwil. Hah? Ojo, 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 ojo. Astagfirullahaladzim. Bella, mohon maaf. Semuanya mohon maaf. Saya harus pergi dulu karena ada keperluan mendadak. Tapi saya janji saya akan cepat balik lagi ke sini ya. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, Bang. Jaketnya, Bang. Iya. Makasih, Bella. Iya, sama-sama, Bang. Hati-hati, Bang. Oke guys, gua kagak akan ngapa-ngapain ya. Asal lu katakan di mana Bilal sekarang berada. Iya. Ayo ngomong. Iya, iki aku emang ngomong guluku buat aku ngomong ku piye? Guluku gulu. Oh iya iya. Ya, pas saya tol. Aduh, aduh, gulu. Aduh, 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 aduh. Bilal neng pasar Gejing, tempatnya Bang Apoy. Aduh, Genjing. Oh, aduh. Guluku. Kita kesana aja yuk. Pasar Genjing guys. Udah biarin aja daripada ntar si Bilal kabur lagi, Bang. Guys, let's jump. Let's go. Assalamualaikum. Bang Faang. Guluku tanya. Jangan kesini, Bang. Cepet ke rumah Bang Apoy aja. Takut duluan. Iya, Bang. Assalamualaikum. Apoy, bukan siapa-siapa lo. Ya terus ngapain lu masih ngurusin gua? Karena gua peduli sama lo. Karena gua peduli sama lo. Gua nggak perlu dan gua nggak minta lu peduli sama gua. Bang, maaf. Bang Ovi lagi ada masalah. Nggak ada lu. Kalau lagi ada masalah cerita ya.